daat tu pok pra khai kena, insect pra khai kena bishi halat bia hoi kena dukh pai thaka karne hospital jai kena daat philai dise. So Government Hospital Rajapukhuri, Assam, Sonari te jai kena philai dia la ase. Bishi dukh pra philai dia ase. First te injection marishe, beji mari kena tai ke philai dibo la jaga tu olop murai dishe, etu piche te katishe aro thakaishe, bishi dukh pai kena 1.5 hours, 2 hours nishina loi kena doctor pra bishi mehenet pra philai dia karne doctor ke bishi khushi paishe. Thank you so much, doctor ke bishi khushi pa etu bi janai di ase. So pharmacy te jai kena nohoile bi private te jai kena moikhan daat phila tu bishi 4-5 thousand and above poisa khorcha kuri na philai thake. Hoile bi Rajapukhuri Government Civil Hospital jai kena only 30 rupees dishe. 30 rupees only di kena tai government laga hospital howa karne etu bi ekdam bhal para philai dishe koina apni khan ke piche te daat dukh paishe koile aro bishi halat te dukh pai thakishe koile tu Sonari Civil Hospital Rajapukhuri jabi. Tate jai kena easy para daat tu philai dibo koina apni khan ke etu janai di ase. So please notun channel paishe koile news tu update kuri thakibo. Etu karne subscribe, like, share kuribi koina etu bi janai di ase. So face pura dikhai di ase, sorom pabole eku nai. Bishi dukh pai thaka eneka daat tu philai dishe koina apni khan ke address aro jaga eneka ase de, aro eneka sosta para eneka easy para philai dishe koina bishi khorcha nokuri kena dusra jaga te najai thakibi koina apni khan ke YouTube banai kena olop dikhai di ase. So please keneka philai aro keneka government hospital te keneka ama khan ke modot kore etu janai dia ase, jani thaka opor te apni khan ke short videos olop moi apni khan osor te moi banai kena ahi ase. Ekelog te sabo. Aman gusa hua time te daat mari kena bhangai dibo de, nohoile bi boxing pra daat mari kena girai dibo de koina ene koi ase. Eman tanishe, hilaishe hoile bi eman dukh pai kena hi pelaishe de. Gusa hua time te eneka koi ase. Koi, upor la toh sosta para pilabo pare hoile bi sabi. Bishi dukh pai kena pilai ase. Bitor side te toh tinta rod, tinta thakishe. Bahar te toh ekta ase. So, pok para kha karne tapaishe aro tana time te broke. means mane bhangi bhangi na jai thakishe. Last te phelai dishe. So short videos apni khan ke enaka phelai dia ase koina apni khan osor te ahai ase. So koa nisina please notun channel paise koile subscribe kuri dibi koina apni khan ke besi request kurina etu bi janai dia ase. Thank you for watching. God bless you all. Completely broken. So the grip was not there to pull it out. That's why it took so much time. লৈ যাব দাঁতটো? পুৰা নোখোৱা।